E siman aki, dia 10 di october, ta Dia di Salud Mental mundialmente. World Mental Health Federation ta celebra esaki. Nos ta recorda esaki worldwide. Esey kiermen cu nos ta pone atencion special riba e fecha aki. Y Respaldo semper ta usa e fecha aki pa trece concientisacion riba e tema di salud mental. Nos ta organisa eventonan pa nos trahadornan y tambe semper nos tin un evento grandi pa concientisa pueblo tambe riba salud mental. E slogan di aña aki di World Federation for Mental Health ta "Mental Health in Catastrophes and Emergencies". Nan ta pone enfasis riba con salud mental ta afecta hendenan cu ta den un emergencia, den un natural disaster, den un orkan, den un pandemia, pa no lubida cu hendenan pasando door di adversidad, tambe mester pone enfasis riba nan salud mental. Esey ta nan focus e aña aki. Tin cifra di cuanto mucha hoben ta sufri di un of otro problema di salud mental na Aruba? Si, nos tin cifra, nos tin un par di mil mucha como paciente di Respaldo. Tambe ta asina cu Respaldo a caba di forma parti di un data management, dus nos ta haci full un compilacion di data di tur e instancia di salud mental den regio pa nos compila e data di mesun forma pa asina bo por vergelijk nan tambe cu otro. Anto, binnenkort nos lo maak esaki bekend, dus nos lo publica cierto cifranan di e data aki. Nos a hasi, por ehempel, categorianan di malesanan di mental health, nos a categorisa nan pa hende homber, hende muhe, edad, dus nos ta bay den corto tempo hasi esaki bekend door di publica nan. Cua ta e problema di salud mental mas recurente na Aruba? Mas recurente ta depresion y tambe psicose. Dus tambe hopi, de psychotische stoornissen en angst ta hopi recurrente na Aruba. Na momento aki Respaldo tin fo'i mi cabes seis psikiatra y nan no ta suficiente pasobra diferente estudio cu a wordo haci ta menciona cu pa trata e poblacion di Aruba bo lo mester di mas o menos 15 y bo por imagina bo ora cu nos ta trahando casi cu un skeleton crew di psikiatra. Dus esey tambe ta pone cu bo ta haya e problema di lista di espera, cu ta un problema tambe comun worldwide. So tur caminda tin scarcedad di psikiatra. Rubiano dos. E resto nan ta no naci na Aruba, pero tin di nan hopi aña biba na Aruba. Normalmente bo ta zorg pa bo match e pashent cu un psikiatra of un enfermero cu ta papia su idioma. Nos tin suerte cu nos enfermero rubianonan ta domina mayoria idioma y bo ta wak esey tambe den psikiatra. E psikiatra ta domina mayoria idioma.